Amasapen in Zalen Media in insung mite jouse kajana salam kahin pe. Tunia kahin houpi ding ahi ahile, eimite chenna NC Hills sunga sakap minthang pen, sakap tam pen a ana kihe ipu, ipau hitoh tunin hung kihou ving kating. Aman achanchin, asakap dan ijouse eihin seipeh ding ahin, tuin amasapen in phat thildang seilouvin panpai ngal u hitin, amasapen tah in, hepa hin amin le tua achenna kho hi eihin seipeh le phante. Kachenna in Umjong hin, kamin in Jongkhothang ahi. Naphung min napa? Lhangum. Kipa me. Chuteng ahile anina a dingin, nachate pasal le numei hi ijat jat ahi jeh ham khat neihin seipeh kit o pa. Pasal gup ahiuvin numei khat ahi. Kipa me. Ahile, tua nachenna hi itih kum a nachen lut ham? 94 kum a. Nakum hi, nang hetdol a kum hi, nakum hi ijat ho ahita dem? 74 hoi ding a kitahsan na kahechen thei. Nomjang a nachen masanga chu hoilai kho a nachen ham, nahet khamkham neihin seipeh kit o. Leikeh a kachen. Leikeh ti chu Vattop Leikeh na. Chuteng le, kum ijat nahi a chu gamlen hi, gamlen sakap hi nahin pat ham? Kum 15 kapat tile lou. Kasatha pat dan. Kipa me. Hepa hi, sakap gamlen ahung pat hi kum 15 ahung gol lhan til a kona hi sakap hi hung kipan ahitai. Chuteng le, nasakap masa a pen, gahet thei ding pen chu ipi sa hidem pa? Guldu. Guldu heuvin tua jong bang bang. Hiche pa guldu, guldu ti pa ho ahi. Nasakap hi ijat mong hi sim thei jin, nangma het in ijat hita dem? Kamelchih thei a, kaginchat dan a vang sang vang val mai thei dia katahsan. Kipa me, sang val hepa hin sa hi alen aneo hi aboncha hi sang val hi ana kap hi. Amasa langa chu gadoh ding kati le kasumil jep in, lekha hi ijat school nana kai em, chuteng ahile, class ti chu bu ijat mong nana sim em pa, nahet khamkham neihin seipeh ding. Lekha lam sang hi, tin jong min eihil kha in, hivang Bible ho, khutsut ho vang kakisim thei. Kipa um behseh e, lekha ana sim lou hin, ahivang ama hin Bible ho, chuteng ahile lekha ho jong asim thei hi. Hile pa, naneo a pat a Pathen hi nana oi ham, ole nalet nung sanga Pathen nana oi ham? Kalet nung sanga kana oi. Naneo a kona Pathen oi lou nahi na. Kum ijat lah a nahi tadem Pathen nana oi na chu? 63 kum chung hi dia, kei kum pa chu ijat dem kahet chet thei. Chu, khat gollhang hon hung hi ding ta chu na. Hile kum 18 ti tang na. Gollhang til ho kum 18 ho lah hung hi diu. Chuteng ahile, sa nana kap na a meithal ti chu meipum na. Hi nana man hi ipi meipum nana man ham? Thinglhung lou, lou long kaman. Chuteng ahile, humpi hi ijat mong hin nana tha em? Nahet thei dem humpi hi? Kin sun lha pa li vang kathat. Alen pen chu tu sagi. Hile, sakeibahkai tiu le lion na. Chu khu Nana tha kha jing doi. Chuvang chu ka tha dan hi a ka kap lou chu. I hung dil a, i hung bo do a ka anga tou in tin. Ei bo pai lou jeh a chu ei kap lou a ka koi, ka doi doi le ei dalha kit. Chule, ngalchang hi ga sim thei jin ijat lah a hung pha dem pa na ngalchang na tha hi. Lhom pen vang 100 ho vang dinga vang ka ginchat thim a. 100 val tina chu na. Hile, saju hile. Saju 52. Ko dai, saju ka ha tha lou chu. Hile, sakhi le sagol kiti ho hile. Teni vang hi, kisut lou jeh a ka hethei hih le vo. Khat na thum le li tha kum tam. Ti chu, record um lou chu na. Ahile, ka het thei chu vompi ka het bou. Salin la. Vompi hile ijat ho hi de pa na tha hi. Tin ka koi vang ka 42 vang ka koi do. Khat khat ka na koi a. Ahile pa, chi ka chal kit in tin, na sakap la alen pen, nangma het thei pen chu ipi sa hi dem pa? Alen pen sai. Khat ka kap. Saipi ahi, sai ana kap hi. Chuti ngai le, mi hon ana sei jiuvin, nang hi a sakap hi, jangsil jong a kap e ti ana sei uvin. Jangsil chu meipum a na kap ham, ole thang a na pu ham pa? Meipum a ka kap. Ekha len tan tina, sil bang bang hi tan tina. Sil sang a len chu pum 30 cheng kipu thei. Kipa me. Aban chal kit u tin, nang hi Assam sunga eimite lah a sakap them pen le sakap tam pen nahin, ipu ipa teuvin sa ai ana bol jiuvin, nangin la na bol jing em? Ken vang ka bol hih lai, ka palen chun ei bolpi in, ei aipi in, sa kona ken salu ka kilhut thei. Kipa me. Na gamlen a lhepna kichatna na to um em pa? Ne sakap ho hin kon khat in ka gamlen na a hitabang bang chu lhepna ka to in, chuti le abang bang chun salen kichat thei ho toh ka kisuto in atiuvin, nangin la kichatna, nangma hetna, ipi hi kichatna na nei to kha em? Ka het pen vang chu, Pa Kamlou le Henhlo toh Manipur gam lama, angai lhanga ka gamlen nauva, keipi in ei bol. Ka kichatna pen ahi vang, keipi in ei bol vang chun, ka anga tou in ei ve in chat le la meipum a ka doi la mana ei ve thou pen ei da. Abanin, na gamlen na a sahang toh na kidel thu akihen, ipi sa toh na kidel ham pa? Vompi toh 66 kum chun ka kidel lhon, ka thisan lhoh kang hin ka thi ding. Ama chu na tha pai em pa, ole ta chu ajam jing em na kidelpi a chu? Chemkol ka kiku hi a, ka ladoh thei ha, gang behseh in sot lhuh le, ka khut tum keu sa, kon ta khat nai lam ka suh le kei a. Ka tha chol behseh phet chun ei bol lhun, ka kimoh kol tu lhon, ka lha pen a chu ei dalha, chomkhat chi in thi ta. Chuteng le, abanin, mi hon aseinauva, gamlenna le ache le avalenna a kengkoh asei ji poi atiuvin, ipi jeh a hi kengkoh hi nana sei lou ham, ajeh khat um ding hin, ipi jeh mong mong a nana sei lou ham? Kengkoh sei a le gamleng mi da chu, tul chu depu vala, hia chu lungin ma eisut bu lou hia ka noh pha sa ka sei lou. Kipa me. Ama hin kengkoh hi ipi dang jeh a asei lou hipon, gamlen a apu let lut jeh a hi kengkoh hi ana sei ji lou ahi. Tun aban chal kit tin ajona pen jong hitan, tu khanga gamleng ho dinga hi thumop nanei nom ahile, hung sei temo. Gamleng dinga chu khoh pen tah het dinga pha chu sa hi mihem, sa min a ihat teng le mihem nang chu sa kimu thei in ti a, kei jong ni vei thum vei kisuhmo dinga Pathen eilungset a kasuhchan. Phatecha vetchet te a, don lou lin kap lou ding, ahilou le amu ha mei ham khat melchih thei phatecha mu lou vang kap lou phai ta, kasei doh. Kipah me. Tuna ana ve jouse, chan chu hitan tin, ipu uvin chan eihil nau, gamleng miho dinga asei chu hetcheh utin, chuteng ahile, aman jong phat lutah, phat mantam tah eipeh a, eiga kihoupi jeh in ama chunga jong kakipah in, chuteng ahile, mipi ho jouse dinga jong kakipah in, ajona pen a nabonchauvin,